Udah ya Bel. Nanti putus. Jangan Beli. Ngapain sih Bel? Kok nggak mau lepas-lepas terus si Beli lucu. Beli. Jangan nanti putus. Beli pintar. Beli pintar nggak mau lepas. Beli pintar. Beli pintar, aduh. Beli pintar. Burung kuk. Jangan gigitin, cari kutu atau apa ya, Bel? Jangan nanti copot. Masih Bel. Aduh, pengang, kupingnya pengang nih gara-gara Beli.